Peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, lawv yeej piv txoj lus hais tias tus zoo ces yog luag tus, tus phem ces yog yus tus. Tab sis kuv xav hais rau peb cov uas muaj txij muaj nkawm nyob rau hauv lub ntiaj teb no, luag lam hais tias tus zoo ces yog luag tus, tus phem ces yog yus tus, tab sis mas txwv tsis pub hais lo lus no rau yus tus txij tus nkawm no yog. Tus zoo yog luag tus lawm tiag, tab sis mas yus khaws cia rau hauv yus dua siab xwb. Lo lus hais tias nws tus zoo dua yus tus ces yog yus hais rau yus tus txij tus nkawm no, nws yog ib lo lus uas mob siab tshaj plaws yog. Tsis hais poj niam los txiv neej, yog hais tias koj tus txiv hais tias ua cas lawv yuav txawj zoo nkauj los yog lawv yuav txawj zoo tag ib puas tsav yam luaj ces yeej mob koj siab yam yog. Ho yog hais tias koj yog tus poj niam es koj hais tias cas lawv tus txiv es yuav zoo nraug luaj, lawv txawj khwv nyiaj luaj los yog tias zoo ib puas tsav yam luaj no yog, los yog txhob hais rau koj tus txiv hnov xwb. Tej lus no yog tej lus uas mob siab yom, thiaj xav tias kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, luag tus yeej yog tus zoo lawm tab sis yus tsis paub luag lub neej xwb. Tej zaum luag lub tseem tsaus ntuj tshaj yus lub los kuj tsis paub thiab. Tawm rooj ces yeej pom zoo, nyob hauv tsev ces yeej txhob puas niaj thiab xwb. Tus zoo ces yog yus ua zoo ces yeej zoo xwb, yog tias yus ua phem ces yeej kawg phem xwb. Ua neej yog txawj sib yoog txawj sib hais lus ces yeej kawg zoo xwb.